APHLC amai phujai kathar kethan Karbenglo Autonomous Council puthat kilik pado thuji mate re-election palam kethan thap alam chot lasi Karbenglo lapen West Karbenglo atum kroidun pen aning chipat henang ne pusi KAAC CEM Dr Tuliram Ronghang pherang kya phan than pachini Council kilik puthat dode mate re-election avelo Council kilik ke do thuji ke nonili tum BJP ki charia tum apor chokdet APHLC kilik dopin po laki ningkan pho aphilon Jong se council kilik puthat kipa doji pulote 6 schedule paragraph 14 ateng governor pen copy ke chok che ke patar lip jia phan isi commission selam nangji sitanon ke dobom apor ke governor pen thangnat a commission ta selam le la an chat kali risim kang tang pen kache songa tum rat pangri pen kache tok alam dona teng pachun si 6 schedule ka selam thu asai claim la pen council ke dobom a hoi pen delimitation claim pulote council kilik puthat paduun Sitanon ke latave lasi koson pensi council re-election padopom lasi jai kathar ke jalen APHLC songa tum ke re-election doji pu rada phan ke than kapachobai chot pu alam Karbenglong arat chini nangji pinpor me non het jong kipa jut Karbenglong Autonomous Council kilik ke aron re lasi kilik pado thunangji pusi APHLC tum hanglo jong si ahok aha kilik aron re binong puloti APHLC tum kilik amasi nang chidan dun dedet nangji kicheng alom APHLC tumke kaningje ke akimi electoral roll selam letik lapen inglonga so kalidet atuma phan amen ing than at a tike song pen kilik chidan dun de sita kilik ke pang dak pen kilik chidan dun de pu atumsi candidate tame chepang dak paprang lo alangli tum rat athengno kachichak alam ke chitengni datsi jai kathar ame thangamat singhasan constituency lapen akor teke Ronghang constituency pensi kilik chedan donlo jok che puke jong atum sita kilik kachidan don nomination alo ke jok seme ki padeng ahut pensi kadok kave aronta kroidun derlo laswa tengnon ke council electoral roll akimi selam nangji lapen inglonga so kalidet atuma men council electoral roll along pen ing thanangji po alam kaningje jum hekasosi theklong puta pherang kya phan KAAC CEM Dr Tuliram Ronghang pen than pon